Kelompokkan. Hewan. Kelompokkan hewan. Benar. Jadi hari ini kita akan mempelajari tentang pengelompokan hewan berdasarkan jenis makanannya. Nah, sebelumnya Ibu jelasin apa itu ekosistem. Ekosistem adalah hubungan timbal balik antara makhluk hidup dengan lingkungan. Dalam ekosistem, hewan dapat dikelompokkan berdasarkan jenis makanannya. Nah, ada yang tahu pengelompokan hewan berdasarkan jenis makanannya ini terbagi menjadi berapa? 4. Benar. Yang pertama ada Herbivora. kedua, Karnivora. ketiga, Omnivora. keempat. Insektivora. Benar, pintar. Yang pertama herbivora. Jadi herbivora ini merupakan kelompok hewan pemakan tumbuhan seperti daun, rerumputan, batang, buah-buahan, dan biji-bijian. Nah, ciri-ciri hewan herbivora ini yang pertama memiliki gigi seri yang biasa digunakan untuk memotong makanan sebelum dikunyah menggunakan gigi geraham. Yang kedua, tidak memiliki gigi taring. Yang ketiga, memiliki gigi geraham dengan permukaan yang lebar dan bergerigi. Yang keempat, ada juga yang tidak memiliki gigi, melainkan memiliki tembolok. Nah, fungsi dari tembolok itu hampir sama dengan fungsi gigi geraham. Nah, ada yang tahu apa contoh hewan herbivora? Sapi. Kambing. Benar. Domba. Benar. Nah, Apa jadi tuh? yang disebutin teman kalian tadi itu contoh Dong. hewan herbivora kelompok pemakan daun-daunan dan rerumputan. Lanjut yang contoh hewan herbivora kelompok pemakan biji-bijian itu ada apa Caca? Baca Caca. Burung merpati. Burung pipit itu nama burung. Burung padi. Ya. Contoh hewan herbivora kelompok pemakan biji-bijian itu ada burung merpati, burung pipit, burung parkit. Burung cabut ya Kati. Nah, yang kelompok pemakan buah-buahan. Awarni, sebutin. Kelelawar, burung beo. Bingo. Jadi, kelelawar sama burung beo ini kelompok pemakan buah-buahan. Dari contoh hewan herbivora. Berapa lah bayarannya? Lanjut, karnivora. Ada yang tahu apa pengertian karnivora? Makan Pemakan hewan. Makan daging. Makan hewan. Benar. Seiring itu, jadi karnivora adalah kelompok hewan pemakan daging seperti yang dibilangnya oleh Gua komodo makan apa? Komodo. Daging. Komodo bukannya ngobrol. Kita masuk karnivora. Iya, benar. Agak pintar. Ciri-ciri Ciri-ciri hewan karnivora. Udah sebutin. Benar. Memiliki gigi taring yang kuat. Yang Berfungsi untuk menggoyak daging. Ada pula yang memiliki bisa atau racun seperti ular seperti pada kelompok ular. dan biasanya memiliki indera penglihatan, mencium dan pendengar yang Yang sangat baik. Contohnya ada yang tahu? Singa. burung, Ya, burung dulu. Elang. ular, Benar. Hantu. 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 iya, Kelompok serangga. Ada laba-laba. Capu. Iya, dari itu.
cicak juga termasuk kan dia kan tadi dimakan nyamuk. Ibu ada. Itu pasti ada daging kan? Buaya darat Iya. semua. Nah, contoh kelompok mamalia Ah, harimau, Kucing, singa, serigala. macanmu. Macan dia termasuk Cita-cita. Nah, omnivora. Cita-cita. Jangan tahu. Omnivora Pemakan daging. Jadi omnivora merupakan kelompok hewan pemakan segalanya. Maksud dari segalanya ini, omnivora ini memakan Wow. tumbuhan dan memangsa hewan yang lain. Ciri-cirinya, yang pertama memiliki gigi taring yang kuat, yang berfungsi untuk mengoyak daging. Yang kedua, ada pula yang memiliki bisa atau racun seperti ular tadi. Ya. Yang ketiga, biasanya memiliki indera penglihatan, pencium, dan pendengar yang baik. Kamu baik? Iya. Contohnya ada ayam. Pernah lihat ayam? Pernah. Pernah ayam bu? Ayam goreng bu. Geprek bensu. Yang kedua ada beruang. Beruang. Tiga ada tikus. Dan keempat ada monyet. Cacing. Monyet pasti ya? Asal monyet. Nah, yang terakhir insektivora. Jadi insektivora ini merupakan kelompok hewan pemakan serangga. Selain memakan serangga, kelompok hewan jenis ini juga dapat memakan hewan yang memiliki ukuran lebih kecil. Cuma. Cirinya, Fauzan, ciri hewan insektivora. Yang pertama, memiliki ukuran yang kecil. Dua, memiliki lidah yang panjang dan lebar. Tiga, mempunyai puncak gigi yang tajam. Dan empat, tidak mempunyai pasar gigi. Nah, ada yang tahu contoh dari ciri-ciri ini? Tokek. Tokek. Ada tokek, cicak, pintar. Jadi, contoh dari hewan insektivora ini, cicak, tokek, terenggiling, biawak, dan belalang. Suara sapi. Ngomong. Di sini ibu ada hewan apa ini? Atau Kura-kura. apa ini? Buaya. Buaya. Buaya jadi apa? Busa. Karnivora, karnivora atau apa? Karnivora. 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 Karnivora benar. Jawa bu. Bunyi buaya tak tahu. Cewek. Apa tuh bahasa yang kamu? Kalau gajah si paling buaya. Karnivora. Benar kalau ini kita. Makan semua. Ini Orang-orang lupa. makan Makan itu. apa? Omnivora. Jadi ayam ini termasuk Ayam geprek. jenis omnivora yang makan segalanya. Ini apa? Gambar apa? Mouse. Tikus. Ini apa? Jangan. Untuk menggunakan kursor bu. Cucut. Herbivora. Masuk aku. Itu termasuk Omnivora. omnivora benar. Oh ibu nanya golong ya. Herbivora. Kalau ini yang ini Monkey. ini apa? Monkey. Omnivora.